sæli þokkar. Þarð Grímur Arnarsson og Guðmundur Svavarsson, þá þarf að kynna ykkur svona aðeins fyrir þjóðinni. Bubbi var nú með dálítið dekkri mynd þarna á sjómennskunu heldur en margir kannski. Já. Þið eru í hljómsveitinni Ljótu Hálfvitarnir. Ljótu Hálfvitarnir sem er sko skipur norrlendingum, eða ekki alveg bara upp til hópa. Jó, þetta er níu manna alþingis stórsveit. Húfsaðu ykkur svæðinu. Það er svona súpergrúpa. Þið ætlið að loka þættinu fyrir mig með lagi sem að mér var sent af einhverjum aðdáanda ykkar. Maður á, komist yfir upptöku á laginu Sonur Hafsins. Og áður við snúum okkur að þeim texta, Arngrímur, sem að þú samdir, þá er nú rétt að vekja athygli á ekki þriggja daga skegginu hans Guðmunda, þetta er þriggja ára skegginu og við náðum að hengja mikrófóninn með þessa í skeggið. Er þetta ekki skemmtileg tilfinning? Jú, þetta er virkilega þægilegt, virkilega þægilegt. Þetta fjárfæst í svona. Þetta tekur bara 3 ára, saman þá skeggi? Já, rétt rúm 3 ár. Já. Hver er tilgangur með þessu? Bara lítið út eins og hálfið tíðandi, standandi nafni. Hefur þú farið á sjó? Ég hef, er svo einn í bandinu sem eitthvað hef komið nálað sjómennsku. Já, hvar var það? Var man, þannig að ég var að skomberast á Nýja-Sjálandi og fékk þar vinnu við að sigla skútum á milli Nýja-Sjálands og Tonga. Já. Ég var semst í siglingum þar á milli skútsiglum. Já, og hérna, já, þannig að þú hefur gerir sem samaburðin hérna? Nei, ég hef aldrei verið með fiskveiðar eða neitt. Fiskveiðarnir sem maður stóði þannig á þessari skút var að maður hirti flugfiskadekkinu á morgnana og steikti á pönnu í morgumat. Já, og hvernig voru þeirra bræðið? Þeir voru fínir. Já. Og það sem maður gæti ekki getið þá var hægt að brúka þetta í beint hug. Já, áhugaverð. Túnfiskun og hétt og þetta. Já, áhugaverð bræðið af fremst að afkvæmi fugls og fisks. Já, það er svolítið spes. Skenna. Andar ísa einhver. Já, og varstu lengi í þessum siglingum? Ég var í, nei, í 2 mánuði, eitthvað svoleiðis. Lendur í einhverjum hrakningum? Það var alltaf eitthvað, við lendum í fellibyljum og alls konar. Flottir í? Já, já, en reddaðist alltaf, einhver tíma, einhvern veginn. En var þessi reynsla til þess að hvetja þetta í sjómennsku? Nei, ekki beint, ég fekk eiginlega alveg kappnóð á hann. Já, er það? Já, það er meira að spá ég að snúa meira landbúnaði eða einhverju þessu. Já, einhverju svona, bara, sem er ekkert vatn. Já, helst. Nálægt. En Arngrímur, þessi texti og lag, Sonur Hafsins, sko, mér skilst að þetta sé bara gjörsamlega, sko, allt sem þarna er sagt, þetta er satt. Já, já, þetta er alveg bara beint frá hjartanu. Sonur Hafsins, það er þú. Hæ, já, já. Já, og hvað er þetta? Já, texti fjallar um það að ég er komin að sjómunum alveg eins langt og hægt að leita aftur. Já. Og má segja þessi svarti sauðurinn í fjölskyldunni. Fórst ekki á sjó? Fór ekki á sjóin. Nei. Og þetta er bara svona fjölskyldu uppgjöra sem ég reyna að útskýra málefnalega fyrir fjölskyldinu, mína liða málefni. Já, öll nöfn þarna, eru þau rétt? Já, þetta er allt saman bara beint á hjartanu og innan ættarinnar. Já, afar þín kom þarna við sögum? Já, já, það vill svo til að, já, afar sem rýma, þannig að það henda enga vel í lagi. Býtu, hvað heita þeir? Já, Aggi og Maggi eru þeirra gælunum. Já, þannig að þetta smellpassar alltaf. Smellpassar. Já, en af hverju fórstu ekki á sjóinni eins og allir hinni? Ég veit það ekki, allir sé ekki bara 9 tímar. Já. Og svo lofaði hennar mömmu einhvern sem ég var lítill að fara aldrei á sjó, sko. Nú, þannig að hérna, þú er bara svona góðu mömmu. Nei, þetta er nú bara, ég hafði bara engan á því. Ég prófaði að byrja að beita og allan og laglega græða þær pening og búin að frétta minn eru alveg ný rík hér af nokkrum bjóðum. En ég ættist nú ekki nema 2-3 bjóðum. Það var mér svo helvítið óglatt að ég fór bara heim. Fórst bara í vefhönnun? Já, bara. Já. Og sæðlar í því? Já, örugglega ekki að mikið á sjónum, en kannski henda mig bara betur. Já. Heyrði, þið bara flytt í lagið og hérna, ég klakka til að heyra meira frá Ljótu Hálfvitarnir. Takk. Gjörðu svo vel. Takk.